Estamos conversando con nuestro tercer invitado de esta mañana, Daniel Armas, conferencista, ponente y conductor del programa Enclave Familia. Daniel, ¿cómo estás? Buenos días. Buenos días, Pancho, ¿cómo estás? Un gusto. Bien, encantado, ¿no? También mencionar este podcast donde salía y mencionaba nuestros nombres, y eso era todo. Mencionaba nuestros nombres y ahí acababa el argumento, ¿no? Decían, estaba Fabricio Cajadillo, Cristian Rosas y Pancho de Piero. ¡Ah, su madre! ¡Qué terrible! Entonces, no tienen que presentar argumento de por qué estamos equivocados, porque no tienen las capacidades para tratar de desarticular los argumentos que estamos presentando. Ese es el arma que utilizan. La defensa y el ataque de estas personas es la victimización y el descrédito ajeno a través de nomenclaturas como fascista, xenofóbico, homofóbico, etc. ¿Cuál ha sido tu opinión cuando has escuchado lo de Giacomo Bocchio, quien, como mencionaba, dijo algo tan sencillo como que no quiero que entren hombres al baño de mujeres? Mira, creo que por mucho tiempo la televisión se ha acostumbrado a ser políticamente correcto y todos los que trabajan en televisión también. Entonces, cuando yo lo escuché, me pareció algo muy valiente de su parte, porque yo decía, en el Canal 2 y toda la gente con la que trabaja, después Sí. se le van a venir encima, ¿no? Y era lógico lo que iba a pasar. Pero como tú bien decías, es muy importante que ya no callemos lo que opinamos. Ujú. Me parece que la cancha se está igualando. Por muchos años, los progresistas han tenido carta abierta para decir y hacer y deshacer por televisión y por radio lo que han querido. Creo que han llegado tiempos en los que salen Giacomo Bocchio, Sí. o salen Panchos de Piérola, o salen personas a decir las cosas como tienen que ser, y que son gente que también trabaja en los medios, y que para mí equilibran la balanza, de alguna manera. Entonces, lógicamente ya ahí hay un choque de fuerzas entre la verdad, la mentira, entre edulcorar ciertas situaciones, porque lógicamente cuando empezamos a hablar de la homosexualidad, la transexualidad, son cosas bastante complejas, ¿no? Son cosas bastante complejas. Pero yo recuerdo, y quería justamente complementar lo que decías, hace unos 7 años, si mal no recuerdo, o un poco más, en Canal 9, esta conductora que tiene un programa en los domingos, que no voy a decir su nombre, Ya, pues su nombre empieza con P. ya. Yo recuerdo haber visto varios reportajes sobre la transexualidad y ponía la música, digamos, esa música de cine dramático, ¿no? Sí, Y yo decía, acá hay gato encerrado. claro. En algunos años se va a venir el tema de que van a empezar a legislar o van a querer hacer cosas, porque esto no es gratuito. Y es la única periodista a la que le he visto, por lo menos en estos años, unos 5 reportajes hablando del tema específicamente de la transexualidad. Y eso, como te digo, no es gratuito y es muy sospechoso. Ujú. Entonces sí hay mucha gente que piensa como ella, ¿no? Claro. Ahora, lo que tú mencionas es importante, ¿no? Porque es que efectivamente en la televisión ha habido esta corrección política toda la vida. O sea, toda la vida, desde antes de que incluso utilizáramos el término corrección política en el siglo XXI, ha habido, digamos, que unos principios rectores. Unos principios rectores, porque en la televisión, digamos que uno tiene que ser un personaje impoluto, tiene que ser respetuoso con las ideas de los demás, y por supuesto que no puedes alejarte de un mínimo de cordura. Pero me da la impresión, no me da la impresión, lo sé a ciencia cierta porque yo he estado en la barriga de la bestia, que esta circunscripción de corrección política poco a poco se ha ido yendo para la izquierda, para la izquierda, para la izquierda, para la izquierda, adoptando las políticas progresistas como si fueran imparciales, adoptando las políticas de ideología de género como si fueran no solamente imparciales, sino necesarias, como si fueran naturales, como si fueran absolutas. Y cualquier voz disonante a la corrección política automáticamente es separado, es tildado de extraño. Y como decía justamente el doctor con quien conversábamos hace un rato, ¿no? Mucha gente piensa como nosotros, pero lamentablemente teme esa separación, teme ser alejado del rebaño, teme separarse de su grupo de amigos, de su grupo de amigos de trabajo, de su grupo de amigos del colegio, de su grupo de amigos del barrio, teme ser separado incluso o despedido del trabajo. Sí, pero justamente por eso había una élite que era políticamente correcta a la hora de dar sus mensajes. Sí. Y algunos amigos a mí que han trabajado en televisión me han dicho, no, lo que pasa es que en el mundito de la televisión pues hay mucho gay, decían. Entonces, lógicamente no podían hablar así no piensen igual, que eso no se tenía por qué promocionar, pero siempre se defendía. Nadie decía, oye, pero eso está mal o hay que tener cuidado, etcétera. Nadie lo decía. A partir de cierto,
digamos, de ciertas circunstancias, ya ha empezado a decirse lo que es y lo que no es. Porque, lógicamente, yo te lo he escuchado varias veces, uno puede ser o puede sentirse lo que Claro. quieras, ¿no? Autopercibirse. Pero una cosa es lo que tú eres y otra cosa es lo que tú crees que eres. Y además, otra cosa es obligar a la población a que te persigan tu Eco. delirio, ¿no? Yo cuando tenía 6 años, yo estaba seguro de que yo era un caballero del Zodiaco. Pero no era un caballero del Zodiaco, pues, si hubiera sido imprudente de mi mamá que me dijera, oye, ¿sabes qué? Sí, eres Seiya, o eres Shiryu, o cualquiera de esos personajes de caricatura, ¿no? O sea, es responsabilidad de los padres delimitar a los niños en un parámetro de realidad. Porque si no, sería una conducta contraproducente Y el lesiva. incentivar, porque tú podrías, imagínate, ellos se descuidan, podías saltar por la ventana pensando que ibas a volar, pues, Claro. ¿no? Entonces, lógicamente, los padres, ahí es donde viene esa guía, ese encaminar. Por eso las leyes también, en las leyes hay, lo escuchaba también al psicólogo, que por eso hay mayores de edad y menores de edad. Sí. Y también ya no es un secreto de que el cerebro adolescente, pues ya con las neurociencias, su emoción es más rápida en madurar que su razonamiento. Entonces, lógicamente, un adolescente puede tener alguna confusión. Eso es lícito. Claro, incluso lo que decía el doctor era interesante, ¿no? Porque él mencionaba que la madurez ocurre entre los 21 y 25 años. Acá la mayoría de edad es a los 18. Y no sé qué edad tienes tú, yo tengo 36 ahorita, pero mirando en retrospectiva yo digo, a los 18 no era suficientemente maduro. Tal vez la mayoría de edad deberíamos elevarla unos cuantos No, años. pero no te olvides que antes Era 21. Era 21. Sí, Entonces, no, se redujo, sabe Dios por qué, pero yo creo que deberíamos reevaluar cuándo debería determinarse la mayoría de edad, porque a los 18 años o cuando uno recién sale del colegio, que tiene que tomar decisiones importantes como qué vas a estudiar para tener una profesión, una carrera toda tu vida, es una responsabilidad, una carga que tal vez muchos jóvenes no tienen la preparación o no tienen la madurez emocional, psicológica, psiquiátrica suficiente como para poder tomarla. Y relativiza mucho acerca de las decisiones que se toman, sobre todo en esa época tan joven. sí, pero lamentablemente hay muchos políticos que no saben eso o no lo quieren plasmar en leyes, y no hacen todo lo contrario. Por ejemplo, y cuando esto lo decimos a padres de familia, ellos se escandalizan porque dicen, no sabía. Entonces no saben que en el Perú, por ejemplo, una chica de 14 años, sin la autorización de sus padres, puede ir a la posta a ponerse un anticonceptivo. Eso es legal. Entonces, lo que estamos hablando, a los 14 años, una chica podría decidir, digamos, ponerse un anticonceptivo. ¿Para qué razón? ¿Por qué razón lo haría? Claro, es que si tienes profesores que incentivan el lesbianismo, o sea, te cuento que he estado, por ejemplo, el año pasado en Ayacucho, donde hay colegios, y justamente coincidía, porque yo lo he visto y lo he escuchado también con el doctor, porque sí, pues hay colegios en los que un porcentaje muy grande, colegios de mujeres, ¿ah? Para ellas es una moda chévere el ser lesbianas. Pero tienen profesoras que a través de la ESI, a través de la tutoría y el DPCC, esos cursos que por ahí meten en la ESI, dicen, ¿saben qué? Es bueno. Sí. Desarrolla tus emociones sexuales y tus Como apetitos, quieras. como quieras. No, Sí. no, pero mira, hagan. Entonces, lógicamente, los baños, etcétera, los baños en los Ujú. colegios de mujeres, mejor no entro en detalles, pero realmente esto es peligroso. O sea, promover estas cosas son peligrosas. Tenemos un fragmento más de un programa que se llama Hora de Brujas, del programa La Mula. Ya estoy, voy a tener que esforzarme para no purgar, pero vamos a ver el fragmento. Y oro por ellos y pecamos diferente. Dios ama al pecador, pero aborrece el pecado. Amén. Hay una cosa acá que Es que yo Sí. peco con gracia. eso Mayura. El decir, yo tengo amigos gay, por supuesto, es la nueva herramienta. Yo tengo ¿no? amigos negros. Sí, ¿no? ¿Cómo voy a ser racista? Si tengo tengo amigos madre. negros. ¿Cómo si voy a tengo ser- hija. ¿Cómo voy a ser machista? Tengo madre, Tengo gente, madre, por favor. sí, ¿Cómo voy a sí, hacer un eso? horror. Eso Yo me solamente- quedé pensando en pecamos diferente. ¿Qué quiso decir? Es que ellos pecan con gracia. ¿Qué pecados tiene usted, señor? Claro, ¿cuáles son los de él? Porque ¿a qué se refiere? ¿A Es como querer la- a otra persona y tener intimidad consentida con otra persona? ¿A Hay eso una se cosa refiere? que ¿Cuál dice es la el gente pecado de él? religiosa, justamente es el que mucha gente, ay, sí, mira, el Papa Francisco es amable y todo. Sí, pero pregúntale al Papa Francisco si tener relaciones homosexuales es pecado. O sea, tú puedes tener tu amigo religioso que te quiere y toda cosa, pero está pensando igual que él. O sea, de verdad, según el magisterio de la Iglesia Católica,
la fornicación es pecado. No puedes pretender ser amigo de una persona y apoyar el mismo sistema que lo está atacando. Exactamente. Así de simple. Estos programas, o quién ve ese tipo de programas, es la interrogante que levanto y que preocupa, porque también lo que sucede en este país lamentablemente es que la izquierda macabra, vivoresca, serpentina, que es muy hábil en realidad, astuta, se ha dado cuenta cómo es que la cultura es un mecanismo para controlar a la población y a través de esta cacofonía del mensaje repetitivo, como si fueran papagayos, tratan de convencer a la población, sobre todo los más impresionables, que son los jóvenes, de que esta forma de pensar es la forma normal, tradicional, común denominador de los peruanos. Yo estoy acá para decirles, cállense la boca un ratito, porque este es un país conservador, el Perú es un país mayoritariamente conservador, la mayoría de los peruanos no queremos esta imposición ideológica y no queremos esta imposición de género. Y nuevamente, yo saludo allá como Boqui, lo voy a saludar, lo voy a abrazar la próxima vez que lo vea, ya justamente le escribí a él el otro día por redes sociales y me agradeció por el saludo, porque hay que defenderlo, ya el tiempo de quedarse callado se acabó, no puedes estar en el punto medio, estar cómplice, justamente conversaba eso ahí, el día de ayer con Hugo Guerra, periodista y también analista político, decía, el silencio no es inocente, el silencio es cómplice. Estamos conversando justamente con nuestro invitado acerca de lo que ha sucedido con Giacomo Bocchio, estamos con Daniel Armas. ¿Qué opinas tú de estos programas? Mira, tú decías, ¿quién ve? En realidad hay mucho joven que Sí. ve ese tipo de programas. Y mira, ¿y cómo hace nexo con lo que has estado desarrollando a lo largo de toda la mañana? Que los jovencitos todavía les falta camino en la vida. Sí. Entonces llega una edad donde dicen, oye, ¿qué estuve pasando? O sea, tuve una juventud negra, porque no una juventud, digamos, oscura, porque no pude darme cuenta de las cosas que hacía de jovencito, Ujú. porque llegamos a lo que has hablado justamente con el doctor, ¿no? O sea, hay una inmadurez emocional que te pasa factura. Ahora, consentida, segura y placentera, lo decía esa es su promoción Sí. digamos, de la hipersexualización de la juventud y ahora en los colegios, ¿no? Que es un poco el tema en que más o menos manejo. Y eso es peligroso, porque estas cosas que las estamos discutiendo, las quieren meter en la educación básica regular que empieza en el Perú a los 3 años de edad, o sea, desde el jardín de niños. Entonces, lógicamente ahora la gente ha despertado, está más enterada, pero en otros países, o sea, el daño que le hicieron, por ejemplo, en Argentina, que empezaron en el 2005, 2006, México también, las consecuencias se están viendo ahora, ¿no? Desde el 2020, 2021, que aprobaron el aborto. Entonces, lógicamente, esto que en el 2021, en plena pandemia, en el Perú aprueban esto de la ESI, la educación sexual integral, que no es más que promoción de género. Sí. Entonces, claro, querían empezar para que en el 2031 más o menos, pues ya haya una juventud totalmente ideologizada. Ujú. Ahora, yo te decía al inicio, creo que se está equiparando la cancha, eso me da mucho gusto, Acá ¿no? a nivel nacional, a nivel internacional, ¿cómo lo ves tú? Aquí, nacional. Nacional. Te hablo nacional. Ya. Te hablo nacional y bueno, a propósito, lo de Donald Trump pues ha sido también un golpe a la polla, ¿no? Sí. Porque nadie se esperaba, creo que su forma de ser tan tajante creo que ha también desnivelado a nivel mundial esta tendencia, ¿no? Sobre Sí. todo en Europa, que ahí sí da mucha pena, Y ¿no? lo importante es cuando las decisiones de Donald Trump también comienzan a salpicar el espacio privado, ¿no? Porque en estos últimos 4 años de derrumbe moral en Estados Unidos y a nivel internacional con el declive de Joe Biden, esa títere del Partido Demócrata, hemos visto cómo muchas empresas comenzaron a adoptar esta imposición ideológica en sus propios espacios privados. Y ese es el problema, cuando el trabajador va a la empresa, ve que se normaliza un adoctrinamiento ideológico y luego lo repite en casa y luego lo exige en el espacio público. Pero felizmente hemos visto que con la llegada de Donald Trump no solamente ha cambiado en el espacio público, sino que también hemos visto empresas que ya se están alejando de estas políticas de diversidad, inclusión y diversidad porque no son rentables y la mayoría de personas están despertando. Por mucho tiempo hemos estado como en este estado somnoliento de pensar que es el estado natural,
pero en la realidad no es lo que la gente quiere. Y el momento se da cuenta cuando te metes con los hijos de una persona, ahí es cuando salen las garras, cuando las fauces se abren de los padres y a defender a los hijos, ¿no? Pero hay que tener cuidado, hay que estar atentos porque para nadie es un secreto tampoco que algunos ministerios en el Perú han sido centros de adoctrinamiento también. Claro. Y hay universidades, no voy a decir nombres, que son centros de adoctrinamiento. Cuando uno investiga un poquito más, se da cuenta pues que hay departamentos, áreas especializadas en género, hay maestrías en género. O sea, este es un tema, por eso cuando le escuchaba también al doctor me pareció muy interesante porque claro, gente que sale de estas canteras de universidades donde ideologizan en algunas carreras, esos profesionales, ¿cómo van a pensar? Sí. Entonces, justamente cuando él decía, hemos tenido una discusión entre psicólogos en el colegio de psicólogos, porque claro, las nuevas canteras piensan de otra manera, Sí. ya no necesariamente razonable. Así es. Daniel Armas, conferencista, ponente y conductor del programa En Clave Familia, estuvo con nosotros. Muchas gracias, Daniel, por acompañarnos en este momento. Aparte